Belanya wana mi singja miani salo budni dino bo EBM machine tona thangtani bo atumsa hotat take kalai langma chona nai tongkha kebo bai bo bujangmani kerei tokjangmani bo kerei ini bo mo haike kethi haike lamo kalanyani nangkha sungkok tomani bisingtei sawi mangkha aro tongnai rok thaka je bini sago onyo ruk tongmani bagei bo tini mo haike kalai lengi tongnani nangkha hini sai tongbai kha baksa lokoro nor lugui mangkhana miani salo jaga o belai khano party mong kotor bo ngai thangka miani salo belai khano wana mi singja ngai thangka party mong kotor ngai thangka sengkok mani bisingti sawi mangka baksa news channel hongke bo buja geise mo haike kalai thiti ngai tongkha rok khnai sengkok to man bisingti sawi mangka ba fake news sanamai tongmani rok sing nugui tongo lukuro belai wana mi singja o tabuk o borokni ba o wansani bini bihi busabo tongo tabuk bong ino khongo belai khano wana cinta hablai jak bini mo haike engmani bagei faidi hingke norok o video na kisa nai najedi khabangni dakhotei bukhuk song ang norni logi tongo kubilang TV ba norni takhuk Jewel de Borma hambai Nisa kuju deina nisa kuju deina Nisa kuju deina